pinyo tieko nyuolo thuon jakabondo chutho owiko ma wuoda gola kende idongi pinyo tieko neno bwana jakakoli dhiyo nyime Dini yonge jakabondo notieka oke okagan jatelo nyakwaro widi iromo na kadhitho e jela chieng'o nogo ya oramo chuth wich wilo mako jowa ine bedi ndalo nyanjong to doyieri tele thuru aka Kimiti monoke goda omiyo ni dongi kapinyo ngado bura thuon kare bera diera tapimo ni kapodi dongo ni tel nwa wodi thurua Apimo ni adiera maneno to chunya emokano weche thum ji ochayo chutho to thurua adiera fenyo tek joma fenyo emitere jela Chone ya wato dhoga ne okoyanyo ng'ato miyo chogo weche takia to thura unjao nyingi pinyu to uneno pinyi rito mos Omolo moke ugadi so werawe owudi nyarlo weche bendo dong kuoma to podi na pimi ni moko imosi no sodo jakanyada Nyaka chidongi mini kwini jaberi nyiri nyaka dianga Kendala monu oganda moko ubedi kuthi yonyime Jeni nyabungo manyanyo dongo mwalimu wakwa yonungi makende parona Nyasaye noritu mangi maudongi kakaruoto chano Nyanyo dongo mwalimu wakwa yonungi makende parona ngi maudongi kakaruto chano Mano mono jakabondo komala Adeli wudu ko ywane waya mos Nigola Chandruok Tuan kareber ko nyuole piny Omoli mos na ishi udu Odi ayi nare Kende chaki mos na okeo pita Aronya kwaranya bande Aduh